yapon. Tutok na sa Estoryahan Ta, programa nga magahatag sa mo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalaguan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Bago nga istasyon sang radyo? Tama ka! Pamatian kag tutukan ang mga bago nga programa sa pinakabago nga radyo sa Rojas City. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Mga best friends, tutok na sa Morning Music Marathon, Lunes to Biyernes, alas 9 hasta alas 10 ang aga, kaupod si DJ Pretty. And makakasama niyo ulit isang oras na naman ng love songs and life lessons, ang Morning Music Marathon. Siyempre with DJ Pretty dito lamang sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit. Malingaw naman sa DJ nga hindi man dessert pero alert na alert nga si DJ Washuga sa Sounds Good Pinas. Alas 11 tugtog alas 12 sa Udto. 88.1 Spirit FM, kasama niyo pa rin ng DJ na hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis, pero palaging namimiss. This is DJ Washuga for Sounds Good Pinas. Samtang ipadala naman ang mga favorite song requests sa Afternoon Heat Feels with DJ Sweetie alas 3 tugtog alas 4 sa hapon. Nakatuto kayo sa inyong music tambayan, sama-sama together, always and forever, 88.1 Spirit FM. With me here, DJ Sweetie, ang bubusog ng mga puso ninyo tuwing hapon, dito lamang sa Afternoon Hit Feels. Padayon naman kita sa kasadya kag mga papremyo sa Istoryahan Ta, kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7 tubtob alas 9. Programa ang hindihon para sa tanan. Bata ka man, o konti gulang, sa sining malinong kag malamig nga kagabihan. Optanta ka. May problema ka. Istoryahan ta! Dali na! Hibaloon naman ang mga programa sang Arkidiocese sang Capiz, ilabi na ang Social Action Ministry, kaupod naman si Father Mark Ranflor sa Church in Action. Lunes, Miyerkules kag Biyernes, alas 7 tubtub alas 8 sa gabi. God would always send angels to rescue you from the feeling mag-give up ka na o kung madidepress ka na. Ginahawiran ko lagad may ang linya na kung why kasi ni, may problema ka din, may problema ka na. Importante mo, eh. Bago nga mga programa para sa bago nga istasyon, pero padayon sa pag-alagad kag pagserbisyo sa inyo nga mga best friends namon. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. 어서 와. 방탄은 처음이지? Hey yo ladies and gentlemen 준비가 됐다면 부를게 yeah. 다 녀석들과는 다르게 내 스타일로 내 스타일로 밤새 일했지 every day 네가 끝나고 선언해 잘 놀랐지 말고 들었네
섞어서 난 희망이처럼 푸른 말에 끝까지 전부 다 쩌쩌라 하루의 절반은 작업에 쩌쩌라 작업 실제로 살아 청춘을 썩어가도 덕분에 멀어가도 달리는 성공가도 손을 들어 더 크게 소리 질러 쩌쩌라 밤새 일은 지겨울게 네가 클럽에 손을 대 yeah. 작은 속들과 다르게 I don't wanna say yes I don't wanna say yes 소리쳐봐 alright 몸이 타버리도록 all night all night fire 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 I gotta make it gotta make it 거부는 거부해 나 원래 너무해 모두 다 따라해 거부는 거부해 전부 나의 노예 모두 다 따라해 사포 세대 5포 세대 그럼 난 6포가 좋으니까 6포 세대 언론과 어른들의 의지가 없다면 우리 쌍초식처럼 배려해 해보기도 전에 죽여 enemy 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 벌써부터 고개 숙여 받아 energy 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 절대로 포기기 너희나 너희 너 안에 새벽은 나보다 예뻐 Can I get a little bit of hope? 삼들 청춘이 get walk go 밤새 일은 지겨울게 네가 클럽에 손을 대 yeah. 작은 속들과 다르게 I don't wanna say yes I don't wanna say yes 소리쳐봐 alright 몸이 타버리도록 all night all night fire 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 Gotta make it gotta make it 거부는 거부해 나 원래 너무해 모두 다 따라해 거부는 거부해 전부 나의 노예 모두 다 따라해 이런 게 방탄 스타일 거짓말 획들과는 달라 매일이 hustle life I gotta make it fun, baby. 이런 게 방탄 스타일. 거짓말 획들과는 달라. 매일이 hustle life. I gotta win. 난 좀 짜라. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time. Ako yan. Yung. Inang on board ka na pero wala ka ng mic. Mapapatawad ba kita nito? Ay, naku, Charmin ha. Talaga Charmin ha. Ay, Ito, ano ba sa baliktad pa? hindi, okay na. Mayong gabi Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong gabi Rojas City and Capiz. Sa atin yung mga kalagad sa mga kaiping kaprobinsyahanan ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras sa Nasparas, probinsya sang Masbate, at probinsya sang Romblon. May Tag mo yung friend wang-wang mong sagot. lalong. Mayang gabi sa mga best friends natin. Nakambal ka lang kagainay.
Na, maayong gabi sa mga best friends natin. Sa tarang mga langga natin nga nakatutok na, especially sa mga naganataw sa ating Facebook live streaming, sa tarang mga overseas Filipino workers, kag mga best friends natin all over the Philippines. Maayong gabi sa inyo. Hi! Yes, kamusta ka ba man ang ganamon nga mga kaalagad? Kamusta ang aton nga gabi? Kamusta ang aton nga adlaw? Kamusta ang aton nga hapon? Kamusta ang aton nga buhay-buhay dyan? Buhay na buhay pa ba? Buhay. Di tulad ng iba. patay na patay sa iyo. Gusto ko yun. Kadali lang sa oras, no? Ganyan. Tapos na. Maganda yan, no? Anyway, kamusta ka mga kalagad ka best friend? Galasa ko, ano ko na ka best friend? Kalagad. Anyway, may hindi maayong nga balita, no? Subong gabi, especially sa patagsang entertainment, no? Ini matapos mga kalagad ginanunsyo sang utod, no? Sang komedyante nga si Mahal, nga ini siya ang nagtaliwan na kay nasang hapon. Gari kita man diri, no, sa media nagapalabot man sa aton nga simpatiya sa pamilya ni Mahal. Kag subong man, no, ginatugyan naton sa mahal nga Dios, no, ang kapahawayan ni Mahal nga sa diin nangin bantayog man, no, sang kasadya sa paghatag sang kalipay sa aton tanan-tanan. Kag sa matandaan nato, no, nagbisita pa ini siya kay Mura. So amo na galito ang last nila nga pagkita ay naduwa, no. Okay. Ay nako. Anyway, oras naton sa 88.1 Spirit FM, 57 minutes after the hour of 7. Kag kamo sa gihapon nagapamat ini sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor. Aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagating partner, technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang ikaupo nyo, sumulga bidiri hala. Hala ka na. O, sige pa, singgit pa mo. Mga ikaupo nyo, sumulga bidiri sa itong pagpanganagad. Ini ang DJ, nga hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ. Na hindi man matamis, pero palaging namimiss. This is DJ Washuga. And? Kaginawa ng DJ. Ang DJ, alalong ko gapi. Uy, grabe mo, kapon mo lang. Ay, kapo. Kaginawa ng DJ nga kasi Suko nganyag na sang ba? inyo, ano. Suko na ba? Susuko na. Kasi nganyag sang inyong mga gabi, this is DJ Pretty. Para sa programa, hindi yun para sa tanan. Bata ka man o konti gulang, sa sining malinong kag malamig nga kagabihan, Uptanta ka. may problema ka? Istorya ta. Dali na! Oh yeah. Sa malamig. Okay na. Sige. Alaberada na ta. Uy, grabe. Dire-diretso na kita. 1 minute before 8. Dahil lang sa oras. Pero, masarta na isang panamyaw sa aton nga mga kalagad. Yes. Nagupod sa aton sa online live streaming. Dari sa 88.1 Spirit FM nga Facebook page. Kag subong man sa Kasak Facebook page. Okay, maayong gabi and shout out kay Ma'am Ronaldine Lara Albay II. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. Happy Tuesday. May answer na siya. May answer na siya. Karoon na lang siya. Okay, Ma'am Jennifer Paligot, good evening, DJ Washu. Max, may answer na siya. Ay. Good evening, DJ Washuga, kag DJ Pretty.
from Ma'am Jennifer Balingguan. Si Ma'am Lorna, nag-answer naman niya. Ay, kay Ma'am Lorna. Hindi pa. Mali Ma'am Lorna, good evening DJ Washuga kag DJ Pretty. Kamusta na ka mo? Ito, lalog lang. I'm sure always gid ka mo sinadyaon. Nga, problema, ma'am. Kay masadyo lang kita. Asa lang kami sa kasadyo. Keep safe. God bless. Thank you sa paglingaw sa amon permikay. Kagahod sa inyo. Grabe si Ma'am, Hindi ka bala ko compliment din ako. welcome, Darisa. Oy, matawhay, Nagtatarong ba na ako? matawhay man ko pag morning music marathon. Oo. ah. Ako yung mamulagit siya. Lagi niya taro. Sige lang, shoutout sa liwat kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, dahil kay Papa Bruce, kay Bengkay, kay Noy Noy, kay Baby Princess, kay Junior Patricio Solano. Good evening, DJ Washuga, kag DJ Pretty. Shoutout lang sa inyo. Thank you Thank so you, good sir. much. So, sa tropa natin, this is Jennifer Abada II. Ay! Kag sa taran nga mga taga-Hamindan dyan, nga imaw ni mo manakara, Ay! maayong gab-igid ka ninyo dyan. Kalami ka ninyo. Kalami kaayo. Ayong gabi, sa shout inyo. out sa taran nga mga taga-Hamindan Response Unit and Sige, Hamindan MDRMO. Thank you always no, sa inyong suporta. Kag sa moment sa inyong serbisyo publiko sa aton yung mga kalangag ka best friend. Hindi lang dala sa Mayamindan kundi sa Bilugman nga probinsya sa Capiz. Shout out man sa kay Ryle Marvins Mayordomo, kay Alagad Ryle. Yung gabi DJ Washuga. Wait ka pa. Kang DJ Pretty. Kay Sir Jill said Barcenas, hello kag maayong gabi DJ Washuga kag DJ Pretty. Thank you so much! Ang atong istorya pamangkot of the night, malabig-lawig ni, no? Oo. Panumdumi mayad, no? Desisyon sa kabuhi niyo. Ato nga istorya pamakot of the night. Sa kay sino ka dapat mabili, best friend? Sa tao nga ginbayan ng iban, agud palang gaon ka. Agay. O kung sa tao nga handa nga bayan ka, bangod may palangga ka nga iban. Ay, grabe. Good day, friend. Panumdumi mayad, no? Panagam sa ninyo ang mga tinaga, no? Ang mga dinalan nga ini. Sa kay sino dapat ikaw mabilib? Sa tao ba lang nga ginbayan ng iban, agud pa lang gaon ka lang? O kung sa tao nga handa bayan ka, bangod may palangga ka nga iban. Astigo. Di ba? Abot sa inyo kung ano yung sabat da. Okay kami masabat man karon, no? Dali sa ating programa sa Istoryahan ta. And of course, sa inyo tag sa ka mga sabat, ilakip lang ang promo code. Promo code. Promo gani. Bawal gani promo, no? Ay, lakip lang inyong lucky number. Pili lang ka mga kalagay ka best friend. From numbers 1 to 20. Kung sa text or sa live, no? Sa pag-comment ninyo sa live, isa ka lucky number. Pero kung magtawag ka mo, dua ka lucky number. Yes. Sigurado, gitan na. Naku, chansan yun. Oo, kadugon, sili mo papremyo natin. Kaya ikaw magabaton sang... Surprising prizes! Ayan. Dari lang na sa 88.1 Spirit FM kung saan ang mga premyo sorpresa. Lato-lato nyo. Pero pwede na kamo kasabat, no? Sa atong istorya pamangkot of the night, mga kaalagad. I-comment lang sa liwat sa atong comment section sa Facebook Live or i-text or magtawag sa... Atin nga hotline number 0907-621-6650. Sa liwat? 0907-621-6650. Hello to Brother Ray Gabriel Coronado, Brother Zoe Eugene, Father Alvin Adate, Father John Dave Ebalia, Salem Jude Lacheca Pendong, and Michael Babayo. Hello guys from Gilsed Barcenas. Wow, thank you so much. Oras na ito, alas 8:04 sa aton nga pagpangalagad. Standby anay sa aton nga mga best friend. Kagsubong man sa aton nga mga kalagad. Alagad Jean, are you still there? Pangamuyo kita na mga kalagad sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Magabalik ang aton nga programa. Matapos ini aton nga pangamuyo kag mga matahom nga ambahanon. Standby. Orasyo Emperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon,
nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sang pangabuhi kag nagdala pagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon nga tulungan mo kami si mahigugmaon kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami nga tuytiyan mo ang mga tawo nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong sa sini nga balatian kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga una kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit. Kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. San na to patungo? San ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa
Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghapang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna.
Bumati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Ano bang meron sa ngiti mo? Girl, di ka na maalis sa isipan ko. Impossible. I feel so alone, but I can't just keep on singing this song. Gotta get your love, yeah, baby girl, I'm coming now. Sure, you're trying to forget, trying to forget, trying to forget. No, I can't figure this one out. Won't stop anymore, can't stop anyway. Now defy me, I started to be in my zone, burning up fire. Di na matatanggi, got me like fire. Ikaw na ang aking hinahanap. I do, baby, I do. I need your love right now. Di mapigil itong damdamin. I need your love right now. Dami nang nanliligaw sa'yo, 'cause you're so fine. Ako ba kaya'y mapapansin mo? I must take you home, but I still just keep on singing this song. Listen to me, baby, you're mine. Ano ba ang ginawa mo? Ang mundo ko ay kontrolado. Ako pa ba ako? Mukhang malabo. No, I can't figure this one out. Won't stop anymore, can't stop anyway. Mapapasakin ka rin ang sabihin. You'll be in my zone, burning up fire. Di na matatanggi, got me like fire. Ikaw na ang aking hinahanap. I do, baby, I do. I need your love right now. Save me, only you can. Give it to me, I'm gonna break now. Mapapasakin ka rin, di na patatagalin. Now the fire with me has started, hold me down with your embrace. Burning up fire, di na matatanggi, got me like fire. Ikaw na ang aking hinahanap. Oh, I do, I need you, baby, I do. I need your love right now. Di mapigil itong damdamin. No matter, I need your love right now. Sa mga malinong ang kagawihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Estoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Estoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, Estoryahan Ta. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 20 minutes after the hour of 8. Tara na, ita mo. Ano pa
panuktok na, may panawag na. Joke lang gali ini, no? Wala gali kami nag-live subong. Wala kami program subong. Ay, aran nagidiya. May nagapanawag na. Sige, matamatuan ko na lang di anay. Alagad. DJ Pretty. Ano lang. Hello, mayong gabi. Pwede mong gali di sa iya, no? Dali lang nga. Gina-set up ko pa nga kundi nga koneksyon para at least no mangin na ayo blahaw. Hello, mayong gabi. Dahil lang, may matingog. Hello? Hello, Sino ito? Nono. Ay, Sir Nono. Kamusta, Sir Nono? Okay, Okay, fine. Whatever. Sir Nono, sa din ka liwat ka panawag para mabalaan sa atong yung makalagay ka best friend nga nagatutok man subong nga gabi. Sa din gani? may Batad Iloilo. Batad Iloilo. Wow, thank you so much, Sir Nono. Sir, ang aton yung storya pamangkot of the night. Kay sino ka kuno dapat mabilib? Sa tao nga ginbayan ang iban agud palang gaon ka. O kung sa tao nga handa nga bayan ka, bangod may palangga ka nga iban. Para sa akon sa tao nga gimbayan ka kay may palangga ka ng iban. Oo. Nga man. Kay tungod nga dira makita nga tuod ka. Ano liwat, sir? Nga palangga. Nga tuod ka nga palangga. Kay ginanto siya para nga ikaw ngin malipayan og sa ginapalangga mo. Kaya tuod na lawya muna sa nagka-sacrifice para hindi sa iya nga kalipayan kundi sa kalipayan sa iya nga palangga. Oo. Kaya tuod nga love amo na ginatawag nga giving yung yatag mo ang iya nga kalipayan kung paano malang tuod palangga mo siya pero hindi naman siya malipayan upod sa imo. So mayon na nga bayan mo na lang sa kaya may palangga sa nga ibang kaya maybe dito saya mas malipayon siguro pag hindi man siya para sa imo so mo na nga pwede nga magulat kaya gitmis mo siyang para mo sa imo pero grabe niya ma-realize na kung gaano mo sa kapalangga sa time nga sa di makita yung ang imo pag-sacrifice kaya ang imo paghatag sa kailuwayan niya so dira makita nga sa diin ang imo matutuod nga palangga. Okay. Sige, so dito ikaw sa tao nga handa nga bayan ka bangod may palangga ka iban. Kaya hambal mo gani, no? It's a way of giving. Kaya kung hindi naman siya happy sa imo, kag happy naman sa iban, tiyatag. Pero sa sir. Naka-experience ka na sining Sir Nono nga ginhatag mo na lang siya sa iban kaya tungod hindi na siya happy sa imo kag mas happy siya sa bag-o. Agoy. Oo eh. Ara ginaya. May ara ginaya. Oo. Pwede mo siya ma-shout out subong sir. Ay hindi. I-shout out maganda. Anyway, thank you so much Sir Nono. Ano yung mga lucky number, sir? 10 kag 16. 10 kag 16. Oo. Okay, sige. May talamyawon ka, sir? Shout out lang sa nag-support ng sininga program kag sa tanan nga mga best friends sa kada SM station. Okay, sige. Thank you so much, Sir Nono. Anong radyo sa Rojas City numero 8 nga gina? Pamatian mo! Wala na sa iba, 88.1 Parent FM. Iya. Pinatawa na lang si Sir Nono. Sige, bakas na lang ko di isa. Budlay kami mga kabataan na Sige, basahon tayo na sa aton nga live. Actually, nakuha ko naman yung mga lucky numbers. Kaya ginista ko na, para wala kaming utang sa inyo. Ma'am Ronalyn Lara Albay the second. Good evening, DJ Yam and DJ Pretty. Happy Tuesday. Mas believe gid ko sa tao
nga handa bayaan ako bangod may palangga ako nga iban. Kay kaya niya i-sacrifice iya love para mapasadya ko bisan masakit sa iya nga part. That was love. You should always let the person free for her to find her true happiness. Number 6, si Ma'am Ronaldine. We, tawad ka dyan. Kay Ma'am Jennifer Baligwat, good evening, DJ Washuga kag DJ Pretty. Thank you so much. Ano ba sa tanong Regina? Ma'am Lorna Francisco Valencia, bilib gid kuya sa tao nga handa ka nga bayan, kay may palangga ka nga iban. Kay siguro balaan niya man nga bisan nga upod ka mo nga duha, iban iya palangga. Nagparaya tungod siguro palangga kaniya, kag palangga niya man kaugalingon niya. Number 13. Ay ba si Ma'am Lorna, oh. Pero amo ginaman na, ma'am. Sige, thank you so much. Kay Sir Raymark Anono, good evening DJ Yamin, DJ Pretty. Happy Tuesday para sa akon mas bilib gid kuya sa tawo nga handa bayaan ng iban. Bangod nga palangga ako bisan mabudlay para sa iya. Kaya niya i-sacrifice iya sarili para lang sa akon bisan masakit siya sa iya nga part. My lucky number is 19. Tawad ka, sir. Okay, dapat sa mga kalagad na to, na dapat may share badge ka mo daw. Okay, Sir Raymark Anonoy, sharer. Thank you so much, Sir Raymark Anonoy. Aton nga, the best ka best friend nga, pero may ginagaupo diri sa Spirit FM. Number 19 ko na. Sige, sugot, sir. Ikaw pa ba? Good evening, DJ. Handsome, real, and pretty. May daw kabudlay, pero para sa ako, mabilib gid ako sa taong tinalikuran ng iban, kay gipakita niya, kay gipabatyag ang pagpalangga niya sa imo. Bangod sa pagpalangga, kay mas importante ka sa iya. Ano para riya siya sabat, minus 10 ang nagailog, thank you so much, Ma'am Angie Avir. Number 5 ko na si Ma'am Angie. Sige, lista ko na di blah. Kay Sir Jesse Monan, mayong gabi. Si Ma'am Tin Francisco, mayong gabi. DJ Pretty kag DJ Washuga. Mabudlay magsabat sa pamangkot, lalo na di ko pa na-experience, pero gusto ko mag-intra. Na iyan. Siguro believe ko sa tao nga handa talikuran kay may palangga ka nga iban. Kaya hindi man sa Japon magmalipayon kung makita kaniya nga hindi masaya sa tupad niya. Ganyan talaga ang buhay, kailangan nating batunin. Ma'am Tin Francisco, number 15 ko na siya. Ang bali yan, no? Believe siya sa tao nga handa talikuran ka kay may palangga ka nga iban. Kaya hindi man sa Japon magmalipayon kung makita kaniya nga hindi masaya sa tupad niya. Oo, kung kaisa, ganyan talaga ang buhay naton. Diba? Kung hindi na masadya sa feeling natin, huwag nating pilitin dahil masasakitan lang tayo. Thank you so much, Ma'am Tim Francisco. Okay, Ma'am Aidan Patricia Villarreal. Aniyong aseyo ang laban na to. Keep safe always, Ma'am Aidan Patricia Villarreal. Nagsabat man si Sir Jennifer Abada II, mabilib lang ko sa tao nga dugangan ng iya ginapalangga. Wala gabaya. Balat inyo dyan magpanumdum. Number 20 ko no, si Sir Jennifer Abada. Perte man ang tirada mo, sir, ha? Ang ako ni pagbasa, muli ako pagbasa ya, mabilib lang ko sa tao nga dugangan ng iya ginapalangga. Anong buwan silingon si Sir Jennifer, ha? Dahil ilista ko na yung mga lucky number para wala na problema. Wala duruga mo bala. Sige, thank you so much, Sir Jennifer. Kag sa mga taga Hamindan Response Unit, shout out sa inyo dyan. Salamat din sa parang yung pagsuporta sa Spirit FM. Sakay Ma'am Aidan Patricia Villara pa request ng baby ko si Kulor. Hindi na ako na naman uso. Ang uso naman sa buong baby ko si straight. Baby ko si rebonded. Lalo na nga mag-abot na kita. Mag-abot na ganyan. Tawag sini, mag-bukas na. Ang bare months, mag-bukas na. Nag-umpisa na ang bare months. Iban siniti, hindi matapos ang tuig, rebonded ng buhok. So, advance, no? Advance nga happy rebonded day. Sa mga kalagad ka best friend natin.
Uuwi na ako ng Pinas bukas kahit mahirap. Oy, hambal ni Ma'am Aidan Patricia Villarreal. Oy, halong lang ikaw, Mama. Kay Ryle Marvins Mayordomo, para sa akon mabilib ko sa tawo nga handa ka bayaan. Kay tungod may palangga ka na nga iban. Dira pa lang nga part ginapakita na sa imo nga ginarespeto kaniya kag hindi niya lang kaugalingon iya ginapanumdom nga siya lang maging masadya. Inang para sa iya bala ikaw man Japon iya gin prioritize nga makita ka lang niya nga masadya sa iban. Masadya naman siya para sa imo. Sa amoy na nga part ginapakita niya lang para sa imo nga hindi siya selfish. Number 13, si Ryle Marvins Mayordomo. Pero may number 13 na, si Ma'am Lorna Francisco Valencia. Ryle Isli na, subong nagadaan ang imo lucky number. Kanto na ba sa horror ba? Sige, thank you so much Ryle Marvins Mayordomo. Pa-shoutout kay DJ Awan, DJ Ming, and miss you. Ay, Ming Wego kag Apple Queen Labrador. Na-miss ka mo ni Ma'am Aidan Patricia Villarreal. Bisitahi lang sila diri, ma'am, no? Kung makaabot ka na diri sa Pilipinas or sa Capiz. Kay Sir Ryan Sena de la Cruz, mayong gabi. Maayong gabi sa matamis kag gwapa nga DJ sa Kanginan. Ginapay balo ko gali nga umpisa buwas officially nako nga gabaton sang gifts. Oy! So, ano ini, sir? Bunyag mo, sir? Kaya birthday, no? Okay, sige, sir. Advance happy birthday sa imo, no? Kay Sir Ryan Sena de la Cruz. Anong gusto mo ko ng regalo, sir? Basta hindi lang bagay. Mangita lang kami din, no? Pwede man nga kuhan lang, no? Nga mautanon. Live here in South Korea. Kain tayo ramen. Wow, sana all. Ano sa Tagalog ang tanong niyo po, DJ? Ako sa Tagalog, sino po dapat ang iyong kabibiliban? Yung tao na... Wala, ikaw din Tagalog, Jen. Yung tao na iniwan ng iba para mahalin ka. O ang taong handang iwan ka dahil may mahal ka ng iba. Gets mo, ma'am? Basta, Neil Patterson, Blanca 4, mas bilib ko sa tao nga bayan ako bangod may iban na nga palangga. Kaysa mas maayo pa nga ipaiway mo imo kalipay. Kaysa makasakit ka sa iban. Really? It really hurts. Nagmangmahal ng ganito. Maganda, Sir Neil Patterson, Blanca Flor. No? Kung kapalangga ka, kaguban na masakitan ka, lauman mo. Kung the more nga damo sang tawo nga imong malangga, the more man no nga kung mas mabugat ang imong mabatsyagan nga kasakit because bagan nila no nakaangkla na ina sa tinaga nga pagpalangga ang kasakit. Sige, number 2 or number 4? Number 2 and 4. Ano kasi suwerte? Isa lang. Pag nag-comment ka lang or nag-text, isa lang ka number. Pero pag nagtawag ka, 2 ka lucky number. So number 2 ikaw, Sir Neil. Okay, thank you so much. Dali naman ta sa aton nga mga texters, no, nga nag-upod sa aton. Ay, dalang, may caller kita. Sige, sabton ta na. Kanalista ko naman nagiging-iban nga sa bata. Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Hello, sino yun eh? Jonah. Ato dito mapaos ako rin bala no? Budlay mo kung isahan nun, kaya sinubong kasi bala bilog nga gabi. Ay, Ma'am Jonah, kamusta si Ma'am Jonah? Ari, amo manggihapon. Nga man, amo man, dapat nag-level up gamay, no? Ari, si Jonah, nag-level up gamay. Mangsubong na bala. Ay, sana all. Sige, Ma'am Jonah, din ka kaniga pa na magsubong? Diri lang sa tabi-tabi. Sa din? Dire lang sa sunod sang balay dayanan. Dala sa Dalom. Sa Dalom. Sige, take you sa pagpanawag, Ma'am Jonah. Ikaw naton nga ikaw na sabat sa aton nga pamangkot. Saka sino ka dapat mabilib? Sa tao nga ginbayan ang iba nagod palang gaon ka? O sa tao nga handa ang bayan ang iba Sa tao nga handa nga bayan ka bangod may palangga ka nga iban. Kag nga man. Okay, opinion lang kay wala mo ko experience. Sige. Sa ako,
mas mabilib ako sa tao nga ginbayan. Sa tao nga, ano ganito ba? Sa taong ginbayan ang iban, agud palanggaon ka, o kung sa taong handa nga bayan ka, bangod may palangga ka nga iban. Para sa ako, mabilib ako sa tao nga ginbayan ako, kaya may ara ako nga palangga nga iban. Bakit? Kay kung talagang Sige, magtagalog na ikaw, ma'am. Okay man sa amin dito, magtagalog ikaw. Kung talagang mahal ka ng isang tao, nakahanda siyang magkilala at tatanggapin kung saan siya nakalugar sa buhay mo na walang balat kayo. Kasi hindi naman pwede natin pilitin ang isang taong mahal natin dahil alam naman natin na hindi siya maging masaya sa piling natin. Kaya ang gagawin natin kung saan siya masaya, doon na lang natin siya supporteran. At kung sakaling malaglag mo siya doon sa taong minahal niya, wala tayong gagawin. Willing tayong katanggapin siya dahil talagang mahal natin siya. Ayan, at tapos samantala yung tao nga imbayan ang iban, tumutik yung palangga ka, siguro okay lang kung bagay ang ginpabayan niya. Pero malay naton, basi ang ginpabayan niya mas nagkakinahanglan pa sang pagpalangga kaysa sa aton. Kay basi kag pamilya ya ato nga original, kung pilion natin nga ako ang palanggaon or kita, basi makasira lang sa pamilya. So sa maikling salita, ayaw pong maging makasarili. Yun lang po at maraming salamat. Magandang gabi. Wow! Palakpakan! Ladies and gentlemen, Ma'am Jonah is in the house! Yay! Ay, grabe man nga, ang hugot ni Ma'am Jonah. Daw well-experienced, Ma'am, or based on... wala ba? Suggestion mo lang? Naisip mo lang iyon, Ma'am? Naisip ko lang kasi kahit pa paano nakikinig naman tayo ng mga story sa radyo. Wow! At Okay. naman. Sige, thank you so much, Ma'am Jonah. Ano yung mga lucky numbers, Ma'am Jo? Okay, my lucky number is 11 and 13. 13, may ara na, Ma'am. 11, 12. Okay, gets. Sige, Ma'am Jo na. May talamyamon ka, Ma'am Jo. Ginatami ako diri ang ako na upod ng mga HI, si Tricia, si Stephanie, si Jerical, si Regent, tapos dira sa Panang, si Liam, ang iya pamilya, si Ariel, si Elmer, ang iya maginikanan, si Bonbon dira sa Iloilo, si Abdul dira sa Sigma, sa iyang ang pamilya, sa Dumara kay Father Erwin, kay Father Johnson, kay Father Richie, Father Mas, at sa iyang mga kapdanan, madaming salamat. Alright, thank you so much, Ma'am Jonah. Ano nga radyo sa Rosary numero 8 ang ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iban. 88.1 Planet FM. Inaya! Alright, thank you so much, Ma'am Jonah. Ay, makapoy mamagkapot. Sige, dogang pa nga mga shout out kaya sa mga answers sa atong story pamangkot of the night. Dalang gida, isa-isaon ta lang ni, no? Tapuson ta anay ang aton nga mga messages bago kita mag-accept sang tawag kay ba si makigan kita. Hi po, good evening. Para sa akon, mas bilib ako sa tao nga handa ako bayan or should I say buyan. Kami palangga na ako nga iban kay buot silingon palangga niya ako. Kay mas kimpili niya akon happiness kaysa sa iya nga kasadyahan. Although tuod nga pwede siya nga mangin selfish kag ipadayon ng amon relasyon, pero mas kimpili niya nga palayhaon ako. Swerte ka gid if makakita ka sang tawo nga pareha sina. Sana all. He. Ako numbers 1 and 16. 1 ka na, texter 5616. Isa lang kaya text lang ini, no? Pa-request gali isang alab by SB19. Actually, nabasa ko na rin na dati sa waging play ko na. Thank you so much! Kay texter 5616. Oy, si Syra Joy Bautista gali, no? Sang Dinginan, Rojas City. Di ba, klala ko na? Next, good evening po. Para sa akon, mas believe ko sa tao nga handa nga bayan ako.
Tungod may palangga ako nga iban. Kay syempre muna gidya ang ginatawag nga tuod nga sakripisyo. Tuod nga sakripisyo pero may ha. Lucky number 4 or 12 kung may kauna, thank you. Muna ayan, nagtagbalas ang sa pililian. Number 4 or 12 ko no. Actually, number 4 na lista ko na 3310. Hi, good evening sa inyong lahat. One day, I'll taught you how to make love. I'll teach you. Bulag na gid ako yan. Okay, kada mo abi dini dapit gid siya. Okay. Hi, good evening sa inyong lahat. One day I'll teach you how to make love. At minsan parang hirap na hirap akong hintayin ng araw na iyon when you are this close. Lucky number one day I'll teach you how to make love at minsan parang hirap na akong hintayin na iyon. Lucky number 4 or 14 siya ko no. Hi, good evening sa inyong lahat. One day sir, ang aton istorya or sir or ma'am, ang aton istorya pamangkot of the night kinahanglan mo masabat bago ikaw magatay sang lucky number. Sa kay texter 9201, aton istorya pamangkot of the night. Sa kay sino ka kuno dapat mabilib sa tawo nga ginbayan ang iban agud palanggaon ka o kung sa tawo nga handa nga bayan ka bangon may palangga ka nga iban kag man. Sige, texter 9201 padala ka lang liwat sir or ma'am. Good evening DJ Washuga, DJ Pretty Mai. Para sa akon mas bilib gid ko sa tawo nga tinalikura ng iban kag ipakita niya kag ipabatsyag ang pagpalangga niya sa imo. Bangod sa pagpalangga niya kay mas importante ka sa iya. My lucky number is 20. Number 14 na lang ko. May ara naman number 14. Texter 0395. Sige, kon ka lang liwat, no? Message ka lang liwat. Hindi, kay si 9201 wala pa sa sabat. So imo na ini ang number 14 na texter. Di na to si texter ano to gani sa ang galasa kan akong di diri dapit pa na texter. Basta si texter. 0395 to 0395. Sige, 0395 yours na ang number 14. 095, yours na ang number 14. Dawa mo ni kaya po ni mga viewers. Hindi mo nagalit ko At naging natulat, kaya ginapa ko nung nilang ulat sa iyo. Hindi mo nakato. Nagpa-CR siya. Kumudlay mga Pinoy. Anyway, sakit niya chan? Hindi. Uy, grabe siya. Hindi, joke. Nadobla ko kay Ukay. Nag-amuma pa sa iya, kabataan. Anyway, pa-wash out daw sa kay Toblerone Flour kag pizza ni Dave. Tapos ginbayan mo lang. Hoy. May pa-Toblerone, may pa-flour, may kami pa-pizza. Kaso ginbayan man gyapon. Importante, nag-effort ka. Wala man na yung kaso. Ako madula ka sa kalibutan, dumdumon ka sa itong sa imo. Ato siya, nagatagos sa kong sa Toblerone. Ay, pabulak pa. Diyos ko. Okay. Sige, thank you so much sa mga kaalaga. Ikaw rin damo kada bala sa ulo. Din. Wow, damo kita. Dinata. Dari na sa... Okay. Wow. Kami man ang mention mo, ma'am, na Aidan. Palike and share ko na sa amon. Sige, thank you so much, ma'am Aidan Patricia Villarreal. Ma'am, ikuantanan din nga mga friends mo, no? Oo. Si Ryle, Hamal ni Ryle, 16 po or 5. 16 or 5. Oh, Wala dahil ka lang na Ryle, ubos ginatanan. Ay, sorry ka, Ryle. Pamati mo. Number 5. Ma'am Dina Calanza. Hi! Dahil sa Team Paspalitan sa Calanza family sa Chandy's Farm. Ang mga produktong sigurado. Labi ng mga kalamansi, dira bala. Sige, thank you so much. Ikaw na nabasa. Okay, Ma'am Raquel Alcazaren. Sa tao nga handa nga bayan ka, bangod may palangga ka na nga iban, kay handa siya nga masakitan para si mo nga kasadyahan. Mamati ka na ha, Glenn? Sino ko, no? Glenn, mati ka. Dago mamati man si Glenn. Abaw, lawig ka okay. na. Yung lawig ang sabat ni Glenn, ikaw sinibasa, Glenn, no? Kumayo, no?
Makita ka lang niya masadya. Bisan hindi siya ang rason. Handa gid na siya buyan ka bangod may palangga ka na nga iban. Bisan ano ka palangga sa aton partner, kung nakikita nila nga hindi sila ang reason sa aton kasadyahan, handa gid ni sila mag-give up para sa aton. Glenn, ready ka na? Amo na niya ang panabitabi ni Raquel. Ako na niyang pabati-bati. Muna tani gani nga hindi lang aton kaugalingon aton panumdumon. Panumdumon naman ila feelings kay kung sa aton nahimuon, syempre masakit man ina. Kung palangga na ta sa aton partner, tani makontento na lang kita. Hindi nata mangita iban. Char kay kalaw ay maghibi-hibi. Ay. Hindi lang malaw ay mag-ibibi, no kapoy, kakapoy. Yeah, thank you so much Raquel Alcazaren. Hoy, hambali Sir Ryan Sena de la Cruz, letus nga tanom ni Father Mark, okay na nga gift DJ Wash. DJ Wash. Gift ina ni DJ May sabat. Wash. Car wash. Nahiya pa ako magsagot, sir. Huwag ka na sumagot. Sagot-sagot ka lang, ma'am. Kahit konti-konti lang ba? Oo. Aring sabat ni Glenn. Oy. Christian Glenn Daniels mo. Wow, ha? Mababa man. Ano pag-message lang mo sa isa kag isa? Hindi na pagdaraig ang programa. Good evening, DJ Handsome Washuga. Wow. Wow. And the most prettiest, DJ Pretty. Wow, most and prettiest. Sana all double. Dito, mas bilib ko ya sa tao nga handa nga bayan ka. Bangod may palangga ka nga iban. Pareha sila sabat, no? Ibutang ta sa lugar sa imo friend nga nag-amin sa imo nga palangga kaniya. Pero balaan niya man nga may miga ka. Or something nga may palangga ka na. Kag isa pa, dapat magparaya siya para sa inyong relasyon. Kag para man sa imo kasadya. Kay once nga palangga ka niya pero hindi mo man siya palangga, so worthless man gyapon. Kay dapat same ka mo na batsagan sa isa kag isa. Sana all. Pero mas believe ko ya sa tao nga palangga ako subong pero tanda bisan may kanano, magkanano, ikaw man gyapon piliun ko. Kay kung balaan mo lang ang pagpalangga ko sa imo daw balod, mataob, mahunas, pero ang pagpalangga ko sa imo hindi gid magubas. Di wow. Perte. Pero doon napaos ako, ha? Oy. Perte. Bagid naman natin na. mga hurubato na. Oo. Ang pagpalangga ko sa imo daw balod, mataob, mahunas, pero ang pagpalangga ko sa imo hindi gid maghubas. Iba talaga pag in love. Bisan talagbasan, ubas naman. Bisan ang kwarta sa atong bulsa ubas man. Ano mo nang pagpalangga mo, doy? Wala na kang sulo karon. Pero thank you so much. Number 9 ko na si Glenn. Number 9. Okay, oo. Sige. Okay, sige. Number 14 daw si Raquel. Number 14? Oo. May ara number 14. May ara na, Raquel, may ara na daw number 14. Unahan kay Raquel. Oo. Tari kay Glenn, no? Hindi man. Sige. Thank you so much. Kung hindi ka na masadya sa tao nga karelasyon mo or must say nga katoxic na katama, give a reason, a proper closure para both sides maka-explain and agree sa mga decision nyo. Everything happens for a reason, gani. Hindi ka magdumot sa tao nga nagabaya o ginbayaan mo kay damo pa isda sa lawod. 19 or 7. Si Sir Ryan, meron na siya sabat? Meron na siya number? May 19 or 7 daw eh. Rin na. Gibutan ko na siya. Okay. Number 7 Sige. Sakay Dave Francis Aspera de Tanco. Mas believe ako sa tao nga ginbayan ang iban kay palanggaon ako. Kay mas ginapili niya ako kaysa sa iban tungod sina mas malipayon kami nga duwa. Number 8 si Dave. Sige Dave. Tani happy ka Dave, no? Pero malipayon yung giban subong Dave. Okay, sa tao nga ginbayan, ang iban agud palangga ka. Agud palanggaon ka o ibang sabat ni Ma'am Caroline. Super complicated ang sitwasyon para sa tao nga ginbayaan ka sa iban. Sa tao nga ginbayaan ka kag sa nagbiya, mahal ka o mahal ako. Oy. Sige, lucky number mo Ma'am Caroline or Caroline Villano, no? Sige, thank you so much.
Babaw ka na, ha? Ano ni, nabasa mo na ni si Sir, ano? Wala pa na. Oh, ini yung Wala mga pala tropa sila. sa... Ay, si Sir Ray Love Berry, nga nakatutok sa aton, mas bilib ako sa ginbayan. Ang iban, agud palang gaon ka, kay malaw ay nanguna. Basta sa para sa imo ba? Ikaw pala, Ray Love. Reyna Berry, ha? Panawagan ka gani din karon niya. Diyos Dami ko, sa bato. ang gani. Ay, Lucky kay... number mo, Doy, Oo. Kay Julie May Dorado Yams, mas bilib ako sa tao nga ginbayan ang iban, agud palang gaon ka. Good evening po mga DJ. Ay, simple lang Thank you sabat. so much. Stephen Ray Dizon Papina. Mas bilib. Lawi ko na sina doon na ano na ko. Thesis yun dyan. Daw na napaos na ko. O sige, ako na lang mabasa. Sige. Mas bilib ako sa tawagin bayan ng iban kay palanggaon ka. Ako kay tungod mas nakita niya ang mas happy siya sa akon kung ako iya pilion kay mas masakit pagid sa feelings kung mag-aupod ka pa kag magadugay sa relasyon nga hindi man insakto nga nagapalangga simo ting mangita na lang sang iban nga magapalangga siya kag magahatag sang kalipay siya like sakon nagpangita kuya iban aba proud. Gali, proud ka, Stephen, ha? Talaga, Stephen. Nagpangita kuya iban kaginbayan ko akong dating amiga kay hindi naman nami ang relasyon oy may sugpon okay. may namon tinangita ko sang mas magapalangga sa akon kag subong nakita ko na sa bulig ni Papa God di subong 45 months. 45 months na kami. Kag kung magpalangga ka dapat ibutang gid si Papa God sa tunga sa inyong relasyon. Wow. Wow, ginsib niya ako galingon. Pero kung panumdum mo pa kami kung pilang 45th month, no? Oo, no, 12. 36 plus 12. Kaya na 48. So wala pa sila Minus 3. wala pa sila 3 3 years and 9 months. 9. Tama. Tama. 3 years and 9 months. Wow, sana all. Puro pag-una na. Ano? Wow, 17 to 24 daw. 17. Pero wala siyang 17. Ay, ako na. Ay, 17. Wala pa si naman. Sir Stephen. Oo. Sige. Wala pa naging man sang 17. Oo. Naman ini nga ball pen. Ay, mali Dave Francis. Sige, thank you so much, Sir Stephen Ray Dizon Papina. Mas marami nga sa bat kay ginbutang niya ko na sa Center sa Relationship si Papa God. Or si Lord. Kin-explain nyo man, nga man nangita sa sang iban. Kag at least pag-un man matuod, di ba? Thank you so much si Ma'am Caroline Villano, number 18. Tama. Oy, shout out man kay Sir Benedicto Aquilio, kay nanang Celeste Berry. Natoblang sa bat si Mupuya ng si Raquel daw 10 or 18. May isa na lang. Ano na lang? Raquel Cag. Okay, tapos Si na. Raquel. Wala na, ubus na. 3 na lang. Raquel is... Wala, hindi lang. Oh. Arin sa akin. Kasi lipat ko pala. Ay, kaya may ara nagriginan, no? Ang yaginambal. So, number 3 ka na ng Raquel. Wala na, ubus na. Yay! Makaspin the wheel na kita. Kay tungod 853 naman na. Number 1, si Syra Joy. Number 2, si Neil. Number 3, si Raquel. Number 4, si Texter 310. Number 5, si Ma'am Angie. Number 6, si Ronaldine. Number 7, si Ryan Sena de la Cruz. Number 8, si Dave Francis. Number 9, si Christian Glenn. Number 10, si Nono. Number 11, si Jonah. Number 12, si Jonah. Number 13, si Ma'am Lorna. Number 14, si Texter 0395. 15, si Teen Francisco. Number 16, si Sir Nono. Number 17, Stephen Ray. Si number 18, si Ma'am Caroline. Number 19, Ray Mark. Number 20, Jennifer. Oh, yeah. Madugang-dugang na itaguro ka sa sunod sing numbers. Gani. Mga 25 naman. Bow. Or mga 4,223. Hindi, pwede naman ako magtawag, isa lang. Oo. Oo, Ay, para isa na lang? Oo, kay para give man way to others. Oo. Malay mo magdugang ta number tapos gagmay mo lang liwat ang mamati. Oo, para everybody happy, di ba? Thank you so much, Gid! Sir Benito Kilima yung gabi. Ang iban diri. Nagapamati sa to radyo. Wait lang, maayong gabi danay kay Texter 909. Salamat, Gida. May gabi, hi po. Thank you po. Nakilala niyo po ako. Hehe. Thank you po gali sa 20 pesos na load ginadagaan ko last week. 20? Oo, God bless you po. 200 bala at topit sino na. Ay, iban gali. 200
Sino na sa texter? Si Texter 5616. Okay. 200 na to. Nakibot ako sa 100. Ay, thank you so much. Ay, wala na kaming time. Pasensya lang magsabat. Oy, abe, sige lang. Oh, wala na kami missing number kag wala na kami sang time actually. Pero hello, may gabi. Hello, may gabi. Hello? Hello? Ay, wala. Nag-try lang man siya kung tama iya number. Hindi, nag-try siya kung may number pa. Pero ba't yan nga wala na ko, no? September 1 na buwas, 5 balo ko lang, umpisa buwas, officially na ko gabaton sa mga gift. Hindi mo magaling birthday. Pang ano lang ini, pang paunan sa Pasko. Kay Sir Don Dadap mayong gabi, thank you so much. Sige, standby ka mga kalagat. Ay, wala na ito. Wala na tayo. May spin the wheel na kita. No? Kompleto naman natin yung lucky numbers. Alaga Jean, liog sa spin the wheel na ito. Para makatulog naman sila nga daan, no? Daw na-shock man ko sa 200 ka. Pero wala ka na-shock, sir, sa 500, no? Okay, first okay. pick. Congratulations sa mga habits ang lucky number. Number 10! Wow, Number 10 agad. Oh my God, swerte gid ya. Sino? Sir Nuno. Ay, wow! Sir Next, Nuno. lucky number. Pag nag-number 1 pa ini, maswerte na gid sila yan. Congratulations sa may awit sa lucky number. Number 6. Ma'am Ronaldine Lara Alba. Wow, congratulations. Kung may mapakuha sa ano mo, sa mga dalaguan na prizes. Next. Number? Hindi pwede. So, bawi o naman namon ang 6. So, wala ka na nadagaan, Ma'am Ronaldine, no? Wala na yung mechanics yun. Grabe, Jay mo. Number 4. Wow. Si Texter 3310. Oy, swerte si 3310. Dua pa. Number 4, congratulations sa may hawid sa lucky number 2. Number 2? Naman paano, pababaw tanan. Si Neil, congratulations. And last number. Anong pababaw? I mean, lahat tanan nga number, 10 up. Oh, hi, di ba? Tuman Japon. Wala ka bili gaspin, siya daw yung gaspin, no? Oo, basi mamangdan kami karon yan. Number 13. Ma'am Lorna Francisco Valencia. Okay. Diba? Lucky numbers 2 kay Neil, number 6 Ronald, nakadaog naman si Neil. Number 10 Sir No, number 13 Ma'am Lorna. Sino isa? 1, ay wala ko na may paritan. 1, 2, 3, 4, 5. Tama. Neil 3310. Ronaldine Nono Lorna. Na. Okay. Arin yung mga surprising prizes. Congratulations! Mga kaalagad ka-best friend. Sa mga sa kadugayon. Sa kadugayon nakadaog ka ginman din. Finally. Pero forfeited pa yung mga papremyo, no? Kay duwa ko no ang ano. Number 2, 20 pesos. 20 pesos galong. Number 4, 50 pesos Wow, galong. 50 Na lang pesos. sa number 5. Kibot ka naman. Number 6, ay 100 pesos nga load. Number 10, 10 pesos nga load. Kag number 13, 150 pesos nga load. Congratulations, mga madam. At least na mo nagdaog. Si Neil is 20 pesos na lang ilista ko na. Kasi malipat na naman ako bala. Damo yung mga pautang. Number 4 is 50 pesos nga load. Ano next? Ano next? Ano next? Thank you, Number 6, 100. 100. Number 6, 100. Oo. Number 6 is 100. Tas 150. Tama? Number 10 is 10 pesos pa. 10 pesos. Tas 150. 150. 150 para happy. Okay. Congratulations sa atin yung mga kalagad. Langga, nakalagad ka best friend. Ang aton nga mga dalagkuan nga pa premyo grocery, number 5. Number 12 is 500 pesos nga cash. Kag number 17, 150 pesos nga load. Ay, pero ang isa lang nakuha nga pinakadako ang 150 pesos. Kag 100 pesos man. Congratulations sa inyo. Yay!
Kani happy ka mo ha? Nga naman. Kaya nang happy man kami tungod sa inyo mga kalagay kaka-best friend namon. Bingo na ako DJ Washuga. Kabus pa ba? Number 7 na ako. O sige lang, sir. Sana Para yun lang all next time. Para yun lang sa pagtutok di rebela permi. Masabat ka man lang kag mabutang sa mga laki number. Oo. Sige da. Meron kita dako imo ng chance time. mo. Pag, Oo. pag para na sa imo, para na sa imo. Sige. Pag hindi sa Okay. imo, hindi ko plita. Tang ka lang. Okay, thank you so much mga kalagay kaka-best friend. Ay, may gabi ka rin nila kay Tita Malu. Napadala sang. Salad. Salad adto. Oh. Salad kag ang iban wala ko count so wala ko hindi ko ma-mention ta. ta. Si Mara Jean. Mahablang ka. Oh. Oo, Kay Madam yan ni Gail, kay nang Julian, kay nang Japong dyan, naman yung gabi sa inyo dira, tanan-tanan. Kay Baby Lansky Arroyo, kag kay, ano yung pangalan sa Edo? Si Kiyumi. Wow. May doon na sila. Baby Kiyumi. No, i-adopted ko no. Sige, thank you so much, Gid. Import na story, diri sa aton nga pagpangalagad. Wala ka na siya pa diri sa aton nga patutunan sa istorya. Ta, sa kanang upod sa aton, madamo gid nga salamat. Thank you so much. Happy birthday lang gali kay Ma'am Joanne Dadivas, na akong nga classmate nila sa sa Panitan, sa may Salukon Panitan. Malapit man lang di ang lawaan, no. Pwede ka man kahapit diri, no. Luto alin sa kapsu. sige. Wala ka pareha sila pangalan sa ano no? Asawa gid ni Mayor. Oo, mula na kay Botman ko sa muna ko na. Mali mo ako makapangasawa man sa Ronnie. Sige, okay. Wala na kita tiyempo. Once again, mga kalagad, salamat kid. Happy Vermont na! Oh my God! It's September 1 na. Pero, thank you, Jap. kami giyapan, padayon nga magapasadya sa inyo mga kalagad. Kapay pa, madamo pa nga mga burr. Ang aton nga, ma-opdan, no? Ano, no? Bernano na lang. Sige, sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Josef Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor, at ang program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, mga technical directors, Engineer RJ Borja, Alagad Ning Nuego, kagatong partner technical, Alagad Maria Jean Doreen Balgos. May padugang pa, palihog, greet sa akong barkada si Claudine Datiles ang Salakon Panitan. Thank you so much, sir. Shout out. Salamat, Gida. Kay Ma'am Gisela Andrada, thank you so much. Thank you so much. And belated happy birthday. Kaya yung birthday girl nga nagapangdulong. Oo. Kag dirigit siya nagpadulong sa Saludo. Kag birthday niya, Junjung Cook ba? So, Ay, happy birthday, Jungkook. Ano? Jungkook. Jungkook. Kung muna naman ako sa sa sunod screen Si name. Jungkook. Nangikaw po niyo sa mga gabi dito sa ating programa. Ang DJ niya hindi man dessert pero alert na alert. Ang DJ hindi man matamis pero malaging namimiss. This is DJ Washuga. kaya naman ng DJ nga kasi Manalong kong gabi. ganalong kong gabi. Kita mo yung kapaduga pa. Well, shout out kay Royce James ni Gatsby. Good night sa inyo tanan. Kita mo na si Royce. Wala ka sabat to. Galantaw lang gid siya. Pero wala sa kasabat. Sino niyo si Jessa May Unyada? May bus pa na. Wala na kami boys. Wala sa paabot. Last na namon niya episode. Masarado na kami, ma'am. Hindi, ma'am, every Tuesday And kag Thursday. Thursday. From 7:30 to 9 p.m. Of course, may adlaw-adlaw man kitang program na diri sa Spirit FM. Thank you so much, kid. And this has been DJ Pretty. Nga nagasiling importante ko gamay ka conduct ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Basta yung pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi ka. God bless Pilipinas! Sa mga marinog ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon.
Langga, magluha sa patawa, kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM, DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM, Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, DWBS-AM-FM, Legazpi, DWMX-FM, Isabela, DWRV-AM, FM, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, DZEA-AM, Lawag, DZGN-FM, Sorsogon, DZJO-FM, Baler, DZNS-AM, Vigan, DZPAAM, DWWM-FM, Abra, DZSB-FM, Calapan, DZUL-FM, La Union, DZVTAM, FM, Occidental Mindoro, DZWM-AM, DWTJ-FM, Alaminos, DZWT-AM, DZWR-FM, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Radio Maria, Tarlac, at Radio Veritas, Manila. Sa Visayas, DYAF-AM, Bacolod, DYDM-AM, Maasin, DYKA-AM, FM, Antique, DYMI-FM, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, DYRD-AM, FM Tagbilaran, DYWC-AM, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDW-FM, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, at sa Mindanao, DXCPAM, General Santos, DXDBAM, Malaybalay, DXDDAM, FM, Ozamis, DXGDAM, Bongao, DXGN-FM, Davao, DXHMAM, at DXDV-FM, Mati, DXMMAM, Hulo, DXSN, Surigao, DXMSAM, at DXOL-FM, Cotabato, DXNDAM, at DXDM-FM, Kidapawan, DXOMFM, Coronadal, DXVPAM, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN.
Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Make me an instrument of your peace. Dove c'è odio, lascialo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, perdono. Dove ci è dubbio, fede. Ci è disperazione, sperare. Dove ci è nerezza, illuminarsi. Dove ci è la tristezza, Divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console. To be understood as to understand. Loved as to love, for it is in giving that we receive. It is in pardoning that we are pardoned. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal life, Signore. Mi rende un strumento della vostra pace. Signore, Make me an instrument of your peace. Ikaw nagapamati sa emergency broadcast sang 88.1 Spirit FM. Ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz nga may 600 watts power sa 88.1 MHz sa idalom sang paggiya sang Catholic Media Network kag may pahanugot gikan sa National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa St. John the 23rd Building, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City. 88.1 Spirit FM is now signing off. Mga kauturan, ang pambansang awit ng Pilipinas.